Nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws. Hnub no los yog hmo no kuv yuav rov qab los muab txoj me dab neeg Tub Feej thiab Paj Yeeb uas yog kuv twb muab tham nyob rau ntu cuaj dhau tag los ntawd, es hnub no kuv yuav muab ntu kaum coj los tham rau saum huab saum cua no rau peb txhua leej txhua tus tau mloog. Es ua ke no kuv thov coj caw thiab nqua hu tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv nrog rau kuv ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus sawv daws. Nej ho los nrog kuv mloog kuv txoj me dab neeg Paj Yeeb thiab Tub Feej ntawm no thaum pib mus kom txog rau puag thaum xaus seb nkawd lub me neej ho yuav muaj txoj me kev tu siab mus zoo li cas. Nyob rau lub sij hawm thaum uas ntxim siab nws tau muab ob choj nyiaj coj los mus qhaib Paj Yeeb tso tseg rau Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv nkawd, es kom Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv nkawd ho saib Paj Yeeb rau ntxim siab. Ces ntxim siab nws thiaj rov qab los mus vaj mus tsev lawm. Lub sij hawm thaum uas ntxim siab rov los txog tsev, ntxim siab mas zoo zoo siab kawg nkaus li thiab nws los pw rau tog ncoo siab siab, es nws xav txog Paj Yeeb lub me ntsej muag luag ntxhi, lub me ntsej muag luag nyav. Es ntxim siab niam tig rau sab twg los nws pom Paj Yeeb tas li xwb lauj. Os, lub sij hawm no ntxim siab nws thiaj li xav hauv siab hais tias, es sim me neej no kuv hlob luaj li no, ua li cas hnub no kuv yuav mus pom tus me hluas nkauj uas yog tus me Paj Yeeb no yuav mus ntxim siab thiab ntxim kuv lub me plawv tshaj plaws li. Sim me neej no vam thiab cia siab hais tias phauj thiab yawg laus nkawd yuav saib Paj Yeeb pub rau kuv, es kuv rau rau siab los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd leej nkawd tej qav tej num, los yog hais tias rau siab ntso los ua kuv lub luag hauj lwm kom tiav, es kuv yuav mus coj Paj Yeeb los ua kuv tus me niam tsev thiab los ua kuv tus me niam tab zag, es los sawv ntawm kuv ib sab es kuv yuav noj hnia ntshis Paj Yeeb. Sim me neej no, Paj Yeeb, koj yog ib tug me ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no, kuv tsis tau pom dua ib tug zoo nkauj cuag li koj. Os, thaum no ntxim siab los pw ces ntxim siab yeej xav mus xav los li no nawb. Lub sij hawm no ntxim siab los nyob tau muaj ob peb hnub xwb rov qab mus nrog Paj Yeeb nyob. Nyob tau ob peb hnub tom Paj Yeeb lawm rov qab los vaj los tsev, ces ob tug yeej ua nkauj ua nraug sib sib hlub li no tas zog tas zog li lauj. Nyob rau ntawm Tub Kwm ces Tub Kwm nws tuaj mus nrhiav Paj Yeeb. Nws tuaj mus nrhiav ib lub zos dhau ib lub zos, ces nws txawm tuaj mus nrhiav txog rau ib tug niam tais, ces tus niam tais ntawd hais tias, Me tub, hnub no koj tuaj mus dab tsi? Ces Tub Kwm nws thiaj hais rau tus me niam tais hais tias, Nyob zoo os niam tais, twb yog hais tias kuv tuaj mus nrhiav ib tug ntxhais hluas nkauj, nws lub npe hu Paj Yeeb no, nws tau tawm hauv peb lub vaj loog los mus lawm. Es hnub no kuv yuav tuaj mus nrhiav nws. Es nyob rau nej lub zos no puas muaj tus lub npe hu Paj Yeeb, thiab tsis tag li ntawd, nej puas pom muaj tus me ntxhais no nws dua kev ib vuag dhau ntawm nej lub zos no? Tus niam tais ntawd thiaj hais tias, Nyob los tsis ntev, dhau los tsis ntau, kuv kuj pom ib tug me ntxhais zoo nkauj, tab sis tus me ntxhais no mas hnov nws muab hu ua Paj Yeeb no thiab, tab sis tus me ntxhais ntawm no nws muaj zoo niam zoo txiv, xws li hais tias nws niam thiab nws txiv yog neeg muaj nyiaj nplua nuj, mas nws zoo nkauj kawg nkaus li. Nws niam thiab nws txiv yeej ua me paj ntaub tawm riam riam rau nws hnav, thiab tsis tag li ntawd lawv mas muaj muaj nyiaj, lawv tsis yog cov neeg txom nyem, es tseem tuaj ib vuag ntawm peb no tuaj mus pov pob rau lub zos puag sab nraud, tsis paub hais tias los lawm los tsis tau los. Ob, thaum no Tub Kwm nws thiaj li hais tias, Tiag los niam tais? Tus niam tais pog laus ntawd hais tias, Tiag tiag li os me tub, tab sis kuv tsis paub hais tias Nyob rau ntawm koj tus me Paj Yeeb ntawd, uas nws ho yog tus me neeg zoo li cas? Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Tub Kwm nws thiaj li hais rau tus me niam tais ntawd hais tias, Ob niam tais, kuv tus me Paj Yeeb uas kuv nrhiav nrhiav no mas, nws yog ib tug me ntxhais loj siab thiab zoo nkauj heev, cov me plaub hau los yeej ntxiag ti nkaus puag nram pob tw. Tsis tas li ntawd nws yog ib tug me ntxhais siab zoo zoo thiab hais lus mas luag ntxhi ntxhi xwb. Tab sis ua cas koj ho hais tias nws muaj niam muaj txiv khov kho thiab nws niam nws txiv yog neeg muaj nyiaj nplua nuj? Nyob rau ntawm kuv tus me Paj Yeeb uas kuv tuaj nrhiav ntawm no mas nws tsis muaj niam muaj txiv lawm, nws yog ib tug ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag los nrog peb nyob xwb, es nws thiaj tau khiav tawm tuaj mus lawm xwb. Yog li no ntshe tus koj hais ntawm ko yuav tsis yog kuv tus me Paj Yeeb lawm pob. Tus me niam tais ntawd thiaj li hais rau Tub Kwm hais tias, Me tub, tus kuv hais ntawm no mas nws muaj niam muaj txiv khov kho na, nws muaj neej muaj tsa khov kho, tej zaum nws yuav tsis yog tus koj hais pob. Vim rau qhov hais tias cov tib neeg nyob rau ntiaj teb no coob coob leej ntau tus, tus hu ua Paj Yeeb no los yeej muaj. Nyob tsam ib pliag ces yog luag tej ntxhais tab sis npe sib thooj xwb. Es koj txhob xav li cas, kuv tus ua niam tais ces kuv tsuas pom ib vuag li no xwb. Tub Kwm thiaj tau teb rau tus niam tais ntawd hais tias, Tsis ua li cas niam tais. Tub Kwm thiaj li ua tsaug rau tus niam tais ntawd tag ces Tub Kwm nws thiaj li tau dhau ntawm lub zos ntawd pais lawm thiab lauj. Thaum Tub Kwm mus txog rau lub zos puag sab nraum uas Paj Yeeb nws tau mus pov pob ntawd, ces Tub Kwm thiaj mus nug hais tias, Nyob zoo os cov niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws. Kuv thov nug nej ib los, nyob rau hauv nej lub zos no nej puas pom puas muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Paj Yeeb no? Nws tau khiav tawm peb lub vaj laug los mus lawm, es hnub no kuv yuav tuaj nrhiav nws qab tuaj soj taug nws lw, kuv yuav tuaj coj Paj Yeeb rov qab no. Nyob rau ntawm Paj Yeeb lawv niam tais yawm txiv los yog hais tias niam Suav Nchai lawv niam tais thiab yawm txiv thiaj li teb hais tias, Nyob rau ntawm peb lub zos no tsis muaj tus hu ua Paj Yeeb. Ob hnub ntev i muaj ib tug, tab sis mas tus ntawd nws yog kuv tus me ntxhais thiab tus me vauv nkawd tus me ntxhais xwb. Tus me ntxhais no nws yog kuv tus me ntxhais, tus me ntxhais uas yog hais tias yog kuv tus xeeb ntxwv xwb. Tej zaum yuav tsis yog tus Paj Yeeb koj hais ntawm ko, es koj txhob xav li cas, koj ho mus nrhiav lwm lub zos seb puas muaj nawb. Thaum no Tub Kwm nws thiaj tsis pom qab ua txoj twg li lauj, vim rau qhov hais tias Paj Yeeb ces Tub Kwm tsuas paub hais tias yog ib tug me ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag xwb. Ho cov tib neeg ntawm no ces lawv paub hais tias Paj Yeeb nws yog ib tug neeg muaj niam muaj txiv khov kho, niam txiv muaj nyiaj nplua nuj, ces ua rau ob qho no nws txawm cia li sib txawv lawm, ces ua rau Tub Kwm lawv txawm cia li nrhiav tsis tau Paj Yeeb nawb. Thaum lub sij hawm no Tub Kwm nrhiav tsis tau Paj Yeeb ces Tub Kwm rov qab los tsev lawm lauj. Thaum Tub Kwm los txog tsev ces Tub Kwm thiaj li hais rau Tub Feej hais tias, Tij laug Feej, thov txim os, kuv mus nrhiav Paj Yeeb rau qhov txhia qhov chaw tab sis mas kuv mus nug tag nrho cov neeg zej zog uas yog cov zos nyob ib thaj tsam ze mus li ob hnub peb hnub kev ntawd, yeej tsis muaj leej twg paub hais tias Paj Yeeb mus nyob rau qhov twg. Tub Feej, tej zaum ntshe Paj Yeeb yuav tsis muaj txoj sia nyob lawm tiag tiag li. Es kav liam, ntshe peb yuav tau ua ib siab. Es yog hais tias koj hlub tshua txog Paj Yeeb thiab, ces koj kuj ua ib qho kev cai rau Paj Yeeb, es kom Paj Yeeb nws mus tau lub neej zoo lawm yav pem suab los yog hais tias nws mus tau lub neej zoo nyob rau lwm tiam. Qhov no xav hais tias yog koj ua pub rau Paj Yeeb ib zaug, thiab tsis tag li ntawd qhov no xav hais tias Yog koj ua txoj kev zoo siab xa Paj Yeeb mus nrhiav dua niam dua txiv tshiab nyob rau lwm tiam. Qhov no piv xam hais tias nyob tsam yog Paj Yeeb nws tsis muaj txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Ob, thaum no Tub Feej nws hnov kiag Tub Kwm cov lus no tag nrho xwb, Tub Feej nws thiaj li ua kua muag poob ncua nthav thiab nws thiaj xav hais tias, sim me neej no kuv tus me Paj Yeeb, ua li cas kuv lub me siab yuav mus lim hiam thiab kuv lub me siab yuav mus ceev tag npaum li no. Es hnub ntawd hmo ntawd tag kis ntawd ua cas kuv tsis ua tib zoo xav, es kuv yuav muab koj ntiab tawm plaws hauv peb lub me vaj loog no mus, es ntshe koj yuav tu tu lub me siab, es koj mus txog qhov twg ntshe koj yuav tsis paub nyob, koj tsis paub txog ib tug tib neeg, es ntshe koj chim chim lub me siab, es ntshe hnub no koj tsis muaj txoj sia nyob los los kuv thov zam lub txim es kuv mam li ua ib txoj cai los puas yog ua ib txoj kev pub rau koj, txhawm qhov koj pab kuv dim txoj sia los ib zaug Paj Yeeb. Ces Tub Feej nws cia li quaj quaj lawm lauj. Tub Kwm los nws kuj quaj quaj thiab, nkawd ob kwv tij sib qawg quaj. Tub Kwm thiaj hais rau Tub Feej hais tias, tij laug Feej, txhob xav ntau yam thiaj tsis ua rau koj mob hlwb. Yam ib vuag dua uas nws twb dhau mus lawm ces nws yuav tig tsis tau rov qab lawm, es yus tsis txhob muab coj los xav nyob rau yus txoj kev xav, es thiaj li tsis ua rau yus puas siab puas ntsws. Txij hnub no lawm yav tod koj kom tsij rau siab ua ib tug txiv tsev zoo pub rau Paj Vuam thiab koj tus me nyuam uas nyob rau hauv Paj Vuam lub plab xwb. Tub Feej thiaj li teb rau Tub Kwm hais tias, ua li os Tub Kwm, ua koj tsaug koj tseem pab mus nrhiav Paj Yeeb txog tas ntuj li no, tab sis txoj hmoo tsis muaj, es nim mus nrhiav tsis tau Paj Yeeb lawm ces hnub no kuv yuav tsis yuam kom koj mus nrhiav Paj Yeeb lawm, es koj muaj qav muaj num dab tsi nyob rau tom vaj tom tsev, koj yeej meem mus pab koj niam lawv leg koj tej qav tej num, thiab suav txij hnub no lawm yav tom ntej koj tsis txhob nyob li ko lawm, kav tsij mus nrhiav ib tug txij nkawm pub rau koj es pib yus lub neej mus nawb mog. Thaum Tub Feej nws hais li no tag nrho rau Tub Kwm xwb ces Tub Kwm nws thiaj li ncaws ncaws hau thiab nws thiaj hais tias, ua li os tij laug Feej. Tub Kwm nws thiaj li tau dhau rov qab los mus rau tom nws niam thiab nws txiv lawv lub tsev lawm lauj. Ob, nyob rau lub sij hawm no Paj Vuam nws lub plab me nyuam loj heev txwm kiag rau 9 lub hlis lawm. Ces Paj Vuam nws muaj ib hnub, Paj Vuam txawm cia li hais rau Tub Feej hais tias, tij laug Feej, ua li cas hnub no kuv mob mob plab kawg nkaus li, es koj tsis txhob mus hauj lwm qhov twg, koj nrog kuv nyob nraim nawb. Tub Feej hais tias, koj niam Paj Vuam, puas yog hais tias koj yuav los so na? Paj Vuam hais tias, kuv tsis paub thiab os koj txiv, tab sis xyov yog ua li cas hnub no kuv cia li mob mob plab li lawm, thiab zoo yam li kuv hnov kuv lub cev txawv txawv kawg nkaus li. Tub Feej thiaj li tau so hauj lwm thiab los zov Paj Vuam. Ces nyob los rau ob hnub tom qab, Paj Vuam txawm cia li pib xau dej thiab mob plab heev zus heev zus tuaj lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Paj Vuam nws thiaj li tau los yug laib Tub Feej ib tug me nyuam uas yog tus me nyuam tub. Ces Tub Feej nkawd thiaj muab tis lub npe hu ua Feej Yim, uas yog hais tias muab hu los ntawm Tub Feej lub npe ib nrab los txuas rau. Vim rau qhov hais tias tus me nyuam no nws yog Tub Feej tus, yog Tub Feej roj ntsha tiag tiag, ces Tub Feej nws lub npe hu ua Tub Feej lawm, nws thiaj li tau muab nws tus me tub hu ua Feej Yim no. Thaum Paj Vuam los nyob nruab hlis, Tub Feej nws thiaj li ua ib tug txiv tsev zoo pub rau Paj Vuam. Txhawm qhov hais tias tsis tau ua rau Paj Yeeb lawm ces yeej meem hlub yus tus me niam tsev kom zoo xwb. Dhau ntawd los Paj Vuam nkawd ib niam tub nkawd thiaj li tau nyob dhau lub nruab hlis ntawd. Ces Tub Feej tus me tub uas yog Feej Yim ntawd txawm cia li loj zuj zus thiab ntxim ntxim hlub kawg nkaus li, lub ntsej muag ces zoo ib yam nkaus Tub Feej lub thiab. Vim rau qhov hais tias Paj Vuam nws nyiam Tub Feej tshaj, qhov Tub Feej nyiam Paj Vuam lawm ces tus me nyuam nws yuav tsum thooj Tub Feej tshaj thooj Paj Vuam na. Ces dhau ntawd los nyob rau ntawm Paj Yeeb tus kheej, ces Paj Yeeb nws txawm nyob puag tom nws niam Suav Nchai thiab Suav Nchai li nkawd. Ces ua cas Paj Yeeb pw hmo ntawd ces Paj Yeeb txawm cia li rov qab ua npau suav mus pom Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv nkawd. Nkawd caij ib leeg ib tug txiv xob nees dawb paug los txog ntua. Ces nkawd thiaj li nqis plhuav nees thiab hais rau Paj Yeeb hais tias, Me ntxhais, ua li cas wb los nrhiav koj tsis pom koj li? Es ua cas hnub no koj ho los nyob rau qhov ntawm no yog vim li cas? Paj Yeeb thiaj li hais tias, Nyob zoo os niam ntxawm thiab txiv ntxawm. Twb yog hais tias kuv tsis muaj chaw nyob es lawv tsis yuav kuv lawm, lawv muab kuv ntiab tawm es kuv thiaj li los nrog kuv niam thiab kuv txiv no nyob lawm. Ob, lub sij hawm no Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv nkawd txawm hnav ib leeg ib ce khaub ncaws dawb dawb thiab zoo nkauj zoo nraug tas zaj tas zog. Paj Yeeb niam thiaj li los tuav kiag Paj Yeeb sab tes thiab thiaj hais tias, Me ntxhais, niam niam yug tau koj ib zaug los niam twb tsis muaj tsab peev xwm yuav tu tau koj. Es kuv tus me ntxhais, niam mus nyob ua sab ua sua rau qhov ub qhov no, es tus twg los tus niam muab tsim txom. Tab sis niam thiab txiv zoo siab kawg nkaus uas hnub no lub ntuj muaj qhov muag es coj kuv tus me ntxhais los paub ib leej niam ib leej txiv uas yog niam Suav Nchai thiab Suav Nchai nkawd, es nkawd yog koj niam thiab koj txiv uas yog ob tug hlub koj kawg nkaus li. Es thov kom koj hlub hlub nkawd nawb me ntxhais nawb. Nco qab ntsoov hais tias koj tshuav nkawd txiaj nkawd ntsig ntau yam uas yog koj yuav pauj kom txawm nkaus rau nkawd thiab ua txoj kev zoo rau nkawd mas thiaj li yuav tag nawb. Ces Paj Yeeb txiv thiaj li los hais kiag rau Paj Yeeb hais tias, Me ntxhais Paj Yeeb, hnub no niam thiab txiv yuav mus hais rau pog thiab yawg nkawd, es kom nkawd tuaj saib koj thiab kom nkawd tuaj kom pom koj es saib koj puas txaus siab mus nrog pog thiab yawg thiab koj cov phauj cov yawg laus lawv nyob nawb. Paj Yeeb hais tias, Kav liam os txiv ntxawm, no kuv twb muaj niam thiab muaj txiv kho kho nyob no hlub kuv lawm, kuv niam thiab kuv txiv no nkawd hlub hlub kuv kawg nkaus li, es kuv yuav pauj nkawd lub txiaj lub ntsig mus kom txog ntua hnub tsis muaj kuv, kuv yuav ib tug ntxhais zoo pub rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces Paj Yeeb txiv uas yug Paj Yeeb ntawd thiaj li hais rau Paj Yeeb hais tias, Me ntxhais, txawm hais tias koj yuav nrog koj niam thiab koj txiv ntawm no nyob los kuv yeej tsis txwv tsis txiav koj, vim yog muaj nkawd thiaj li muaj koj txog niaj hnub no thiab. Muaj nkawd ua lub kauv roos koj, thaum tshav kub tshav los nag, thaum muaj nag xob nag cua, es kuv tus me ntxhais nws thiaj li tau nyob kaj siab lug li no. Tab sis qhov txiv hais ntawm no yog txiv yuav hais kom pog thiab yawg nkawd paub hais tias koj niam wb yug tau koj nyob hauv lub ntiaj teb no tseem tshuav koj. Ob, thaum lub sij hawm Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv nkawd los ua npau suav li no rau Paj Yeeb tag, ces nkawd txawm cia li yaj ntshis pawv kiag lawm lauj. Lub sij hawm no Paj Yeeb tsim dheev nruab dab ntub los, ua cas qaib twb quaj quaj thiab twb yuav pom kev lawm. Paj Yeeb hais tias, Ab, ua cas twb ntev los tau npaum li no lawm, kuv twb tsis tau ua npau suav pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yog hais tias khub niam txiv ntawm no lawm. Tab sis ua li cas nyob rau hmo no kuv rov qab ua npau suav li no, es yog ua li cas lawm tiag tiag ne? Thaum lub sij hawm no ces Paj Yeeb xav xav txaus, Paj Yeeb hais tias, Ab, kav liam txhob xav ntau tsav ntau yam, nyob tsam pliag ces ua rau yus muaj mob, es kuv twb tau leej niam leej txiv zoo li no lawm ces kuv yuav ua nkawd ib tug ntxhais zoo pub rau nkawd xwb, tias qhov no yog qhov uas kuv yuav pauj nkawd lub txij lub ntsig rov qab rau nkawd xwb. Thaum Paj Yeeb xav xav li no tag lawm ces Paj Yeeb thiaj li sawv los mus ua tshais thiab Paj Yeeb thiaj los mus ua hauj lwm lawm nawb. Ces nyob rau ntawm Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv uas yug Paj Yeeb no, ces nkawd thiaj li tau mus ua npau suav rau Paj Yeeb pog thiab Paj Yeeb yawg. Paj Yeeb pog thiab Paj Yeeb yawg nkawd los kuj yog ib tsev neeg muaj nyiaj nplua nuj uas yog lawv yeej yog ib tsev neeg nyob puag thaum ub los es yeej yog ib tsev neeg uas muaj nyiaj heev li no na. Ces ua cas nyob rau ntawm Paj Yeeb pog thiab Paj Yeeb yawg nkawd ces nkawd pw pw ua cas nkawd cia li ua npau suav pom nkawd tus me tub ntxhw uas yog tus me tub uas puag thaum ub es tau ploj mus lawm ntev ntev ntawd es nkawd yeej mus nrhiav tsis tau, es yeej tsis ua ib tug duab dab ntub npau suav rau nkawd, tab sis ua li cas nyob rau hmo no cia li pom nkawd tus me nyab thiab nkawd tus me tub ib leeg caij ib tug me txiv xob nees dawb los nres nkaus nyob rau ntawm lawv qab tsib taug. Ces txawm cia li hais rau Paj Yeeb pog thiab Paj Yeeb yawg hais tias, Niam thiab txiv. Ces Paj Yeeb pog thiab Paj Yeeb yawg thiaj li tau ntsia na ua cas yog Paj Yeeb txiv uas yog tus me tub ntxhw puag thaum ntawd. Ces Paj Yeeb pog thiaj khiav khiav mus khawm nkaus hais tias, Me tub, ua li cas ntev ntev tas no lawm es hnub no niam mam rov pom niam tus me tub. Me tub, nyab neb mus rau qhov twg lawm os? Lub sij hawm ntawd nyab twb muaj ib plab me nyuam loj loj, es ua cas ib zaug no neb rov qab los es nyab lub plab ho me me lawm es tus me nyuam xeeb ntxwv rau twg lawm os? Tus tub ntxhw uas yog Paj Yeeb txiv yug Paj Yeeb ntawd thiaj li hais rau Paj Yeeb pog thiab Paj Yeeb yawg hais tias, Thov txim os niam thiab txiv, uas nyab wb tsis tsim txiaj es wb tau mus nrhiav kuv tus me txiv xob nees rau puag nraum hav zoov, es wb thiaj li mus noj tsis qab nyob tsis zoo, wb thiaj tsis tau rov qab los ua rau neb noj neb haus los txog niaj hnub no. Es neb nim yug tau wb ib zaug muab txoj sia thiab neb nta poj niam nta cuab nta yim rau kuv los kuv twb tsis txawj ua kuv lub neej, es ib sij huam xwb kuv twb rov tsis tau rov qab los pauj neb tus txiaj tus ntsig lawm os kuv niam. Es kuv hais qhia rau koj hais tias koj muaj ib tug me ntxhais xeeb ntxwv, niam thiab txiv, neb tus me ntxhais xeeb ntxwv ntawd lub npe hu ua Paj Yeeb no. Nyob rau ntawm nws ib sab xub ntiag thaum ntawd kuv muab ntaus cim thiab kuv sau nws lub npe hais tias Paj Yeeb no rau ntawm nws sab xub ntiag uas ntawm nws ib sab hauv siab. Niam thiab txiv, txawm hais tias nyab wb tau tag lub neej txoj sia lawm es wb rov qab tsis tau los mus ua rau neb noj rau yav laus yug neb los wb twb tseg tau wb ib nplooj siab uas yog neb tus me xeeb ntxwv, neb tus me ntxhais xeeb ntxwv tso tseg rau neb, es nws txom txom nyem kawg nkaus li tiv txoj kev txom nyem los tau npaum no lub xyoo. Tab sis nyob rau xyoo no nws kuj txoj hmoo los muaj thiab, es muaj ib niam txiv, ib niam txiv ntawd lub npe hu ua niam Suav Nchai thiab Suav Nchai no, nkawd nyob rau lub zos, mus ntawm nej lub zos no rau puag nraum nkawd lub zos mus thaj tsam li ob hnub kev thiaj li mus txog. Es niam thiab txiv, neb mus nrhiav kom tau neb tus me ntxhais xeeb ntxwv ntawd, es neb coj rov qab los nrog neb nyob na, es los ua rau neb noj neb haus. Es txawm hais tias nyab wb tsis muaj txoj hmoo es wb tsis tau los ua rau neb noj rau yav laus los wb twb yug tau ib tug xeeb ntxwv tso tseg. Es neb mus coj neb tus me xeeb ntxwv los nrog neb nyob thiab los tu neb rau yav laus, es los ua rau neb noj, los yug neb ncauj yug lo rau neb rau yav laus na niam thiab txiv. Thaum lub sij hawm no ces tub ntxhw niam thiab txiv uas yog Paj Yeeb pog thiab yawg nkawd thiaj li quaj quaj kawg nkaus. Nkawd thiaj hais tias, Ntuj, ua cas tas no mam li rov qab pom neb os me tub thiab me nyab? Ces lawv sib sib quaj quaj ces Paj Yeeb txiv thiaj li hais tag nrho li no rau Paj Yeeb pog thiab Paj Yeeb yawg nkawd lawm lauj. Ces thaum dhau kiag qhov no mus lawm ces nkawd thiaj li rov qab ploj ntshis lawm ces Paj Yeeb pog thiaj li hu nkawd ob peb suab. Paj Yeeb pog thiaj li tsim dheev lub dab ntub los txog ces Paj Yeeb pog thiaj li quaj quaj thiab thiaj li sawv los zaum los piav ib puas tsav yam qhia rau Paj Yeeb yawg tag nrho. Ces Paj Yeeb yawg thiaj hais tias, Ob, pog me thaub, tej zaum muaj tseeb tiag thiab os. Vim rau qhov hais tias nyob rau lub sij hawm puag thaum me nyab thiab me tub nkawd nim no tau ploj hauv lub ntiaj teb no mus lawm es wb tos tos yeej tsis pom nkawd los li. Es hnub no koj ho mam rov qab ua npau suav pom me tub thiab me nyab nkawd los hais li ko rau koj mas tej zaum yeej muaj tseeb raws li qhov nkawd hais ntawd ntag nawb, pog me thaub. Ces Paj Yeeb pog thiaj hais rau Paj Yeeb yawg hais tias, Koj txiv, thaub laus, yog hais tias me tub thiab me nyab nkawd yeej ua npau suav tseeb npau suav tsum li ntawd tiag tiag rau wb lawm ces txhob ua lub siab qeeb thiab txhob ua lub siab ntev nawb. Es wb kav tsij npaj zoj zeeg tsuag tsuag tso, wb muab wb tej liaj teb xaus kom tag thiab muab wb tej hauj lwm xaus kom cia tso. Wb yuav tau soj qab taug lw mus nrhiav wb tus me xeeb ntxwv raws li wb tus me tub los npau suav nawb. Ces nkawd ib niam txiv laus tham tham tag li ntawd lauj, ces nkawd thiaj li rau siab ntso mus ua nkawd tej liaj tej teb los yog tias nkawd tej hauj lwm es yuav muab xaus cia txhawm qhov yuav tuaj mus nrhiav Paj Yeeb no. Nyob rau ntawm Paj Yeeb tus kheej ces Paj Yeeb nrog Paj Yeeb niam Suav Nchai thiab Suav Nchai nkawd nyob, ces Paj Yeeb nquag kawg nkaus li. Paj Yeeb mas yog ib tug me ntxhais uas mus ua hauj lwm los yeej tsis xam khib, yeej tsis tu siab, yeej tsis muaj kev ntshau, luag nyuj nyav tsis pub lub siab dub rau leej twg paub li. Nyob rau lub sij hawm no, Ntxim Siab nws thiaj rov qab tuaj nrog Paj Yeeb nyob, ces Ntxim Siab thiaj li hais rau Paj Yeeb hais tias, Paj Yeeb, yog hais tias kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob, ua kuv tus me poj niam mus tag ib txhis koj puas yuav kam na? Paj Yeeb hais tias, Ntxim Siab, qhov ntawm ko kuv yeej kam kawg, tab sis mas kuv tseem tsis tau xav yuav txiv thiab, es koj tos li ob peb hnub saum no es kuv xav txaus txaus seb li cas kuv mam teb koj cov lus rov qab rau koj nawb. Ntxim Siab hais tias, Paj Yeeb, koj yog tus neeg kuv hlub thiab koj yog tus neeg kuv nyiam dua ntais nyob hauv lub ntiaj teb no, es kuv muab sij hawm rau koj xav los kuv yeej muab tau kawg. Koj yeej meem xav kom txhij txhij txhua txhua ntxaws ntxaws ua ntej thaum koj yuav los ua kuv ib tug nyab, los ua ib tug niam tsev zoo rau kuv es koj thiaj yuav tsis yuam kev na. Nyob rau ntawm kuv tus kheej, kuv nyiam thiab kuv hlub koj tshaj plaws li os Paj Yeeb. Ntxim Siab ces hais tej cov lus zoo uas Paj Yeeb yeej tsis tau hnov dua xwb. Lub sij hawm nkawd ob tug mus ua si puag tim tej, Ntxim Siab nws yeej puag Paj Yeeb nraud xub ntiag. Nws yeej hnia Paj Yeeb thiab tsis tag li ntawd nws muab txoj kev sov siab pub rau Paj Yeeb. Ces txawm cia li ua rau Paj Yeeb nws cia li hnov qab tub feej lawm zuj zus, ib hnub hnov qab lawm zuj zus li lawm lauj. Ces nyob rau ntawm Paj Yeeb thiab Ntxim Siab nkawd txoj kev sib hlub ces suav hnub suav hmo loj zuj zus lawm xwb. Ntxim Siab ces muab lub sij hawm rau Paj Yeeb xav kom txaus txaus thiab ntxaws ntxaws, Ntxim Siab yuav npaj siab qees tuaj yuav Paj Yeeb mus ua Ntxim Siab tus me niam tsev los yog ua ib tug me niam siab zoo, ua ib tug me niam siab ntev, ua ib tug me niam tab zag, niam tab cuab rau ntxim siab mus kom tag tiam no. Nyob los muaj ib hnub ces ua li cas Tub Kwm nws taug taug kev mus rau tom hav dej, ces ua cas Tub Kwm txawm mus ntsib tus me niam tais uas puag thaum ntawd. Es Paj Vuam nws nug tus niam tais ntawd hais tias, tus niam tais ntawd puas paub txog tus niam tais uas nws txawj ua cov khawv koob kom txiv neej nyiam nws ntawd. Ces Tub Kwm thiaj li mus txog puag tom hav dej ua cas ntsib tus niam tais ntawd, ces tus niam tais ntawd txawm hais rau Tub Kwm hais tias, Nyob zoo os me tub, ua li cas ntu no ho tsis pom lawv tus me ntxhais Paj Yeeb nrog lawv nyob li lawm es yog Paj Yeeb mus nyob qhov twg lawm os? Tub Kwm nws thiaj li tau hais rau tus me niam tais no hais tias, Nyob zoo niam tais, twb yog hais tias tus me ntxhais ntawd nws los nrog lawv nyob tau ib ntus no, es xyov yog ua li cas tsis paub hais tias yog ua li cas lawv tus tub cia li tsis nyiam tus me ntxhais no kiag li lawm. Ib txwm nkawd yeej sib sib hlub thiab nkawd yeej sib sib nyiam kawg nkaus li es thiaj li coj tus me ntxhais no puag tim hav zoov los nrog lawv nyob. Tab sis tsis paub hais tias xyov yog ua li cas los tau ib ntus tom qab no ces tus tub uas yog tus me tub Feej ntawm no, nws cia li pib hloov siab lawm zuj zus ntawm tus me ntxhais Paj Yeeb no lawm, es nws cia li tsis xav hlub Paj Yeeb, nws cia li mus nrhiav dua ib tug tshiab, nws cia li mus yuav ib tug tshiab uas yog nws phauj lawv tus ntxhais lawm. Es no Paj Yeeb nrog lawv nyob ces lawv tsis nyiam ces lawv cia muab Paj Yeeb ntiab tawm lawm es ntu no koj thiaj tsis pom tus me ntxhais ntawd lawm xwb. Ces tus niam tais ntawd thiaj hais tias, Ua, es nim yog li ntawd ntag me tub. Tub Kwm thiaj teb hais tias, Yog li ntawd kawg niam tais. Ces tus niam tais ntawd thiaj hais tias, Ua, nyob rau lub sij hawm ntawd es tus me ntxhais Paj Yeeb ntawd wb sib ntsib, es kuv hais nws hais tias kom nws mus xav zoo zoo seb puas yog tus me tub ntawd yeej ib txwm tsis nyiam nws los yog ib txwm nyiam nws, es kom nws rov qab tuaj piav rau kuv. Ces ua cas kuv tos tos hnub thiab hnub, hmo thiab hmo, cia li tsis hnov tus me ntxhais ntawd tuaj cuag kuv thiab tsis pom tus me ntxhais ntawd tuaj ntsib kuv li lawm, es thiaj ua rau kuv cia li tsis nco qab qhia txhua tsav txhua yam rau tus me ntxhais ntawd li lawm. Thaum kuv nco hais tias kuv yuav qhia no xwb ces tus me ntxhais ntawd twb tsis nrog lawv nyob lawm. Ces Tub Kwm hais tias, Niam tais, yog koj muaj lus zais dab tsi, txawm hais tias Paj Yeeb tsis nrog peb nyob lawm los koj yuav tsum qhia rau kuv nawb. Ces tus niam tais ntawd thiaj hais tias, Kuv qhia rau koj los yeej tau kawg me tub. Nyob rau ntawm tus me ntxhais Paj Vuam uas yog hais tias Tub Feej tus me niam tsev ntawm no, ces nws yog ib tug ntxhais uas siab phem tshaj plaws li na. Hnub ntawd ces nws tuaj tom hav dej no, ces peb tham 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 thiab tham, ces peb tseem tham txog ntawm ib tug me niam tais uas nyob puag lub zos sab nraud. Tus niam tais ntawm no mas nws txawj txawj ua khawv koob kawg nkaus. Tus niam tais no nws lub npe hu ua niam tais Txoos no, mas nws txawj txawj ua cov khawv koob uas yuam cov tib neeg los mus sib yuav. Ces nyob rau hnub ntawd peb tham tham li ntawd ces tus me ntxhais Paj Vuam ntawm no nws cia li tuaj hais kuv hais tias kom kuv qhia tus niam tais ntawd rau. Es kuv thiaj tau qhia tus niam tais ntawd rau, ces kuv tsis paub hais tias xyov yog tus me ntxhais Paj Vuam no nws twb mus hais kom tus me niam tais ntawd siv zaj khawv koob ntawd mus rau tus me tub Feej ntawm los xyov yog tsis tau siv. Ces tau ib ntus tom qab no ces kuv tsis paub dab tsi lawm nawb. Es cia tsis pom tus me ntxhais Paj Yeeb lawm tuaj ntsib kuv thiab, es kuv tos tos los tsis pom nws tuaj. Es kuv thiaj li ua ib siab tsis tos nws lawm, tab sis cas txog hnub no no ces koj ho hais tias nws cia li pawv lawm, es nws mus lawm, tsis pom nws lawm thiab. Es no yog hais tias koj xav paub tseeb tshaj qhov no thiab koj xav pom ntau tshaj qhov no ces koj mus taug kev mus lwm lub zos puag sab nraud, es koj mus ntsib tus me niam tais Txoos ntawd koj thiaj paub txhua tsav txhua yam los ntawm tus me ntxhais Paj Vuam nws tau siv cov khawv koob li cas rau Tub Feej. Ob, lub sij hawm ntawm no ces ua li cas ua rau Tub Kwm nws cia li xav tsis thoob lauj. Tub Kwm nws thiaj li hais tias, Ua tsaug rau koj niam tais, kuv mam li hais rau Tub Feej. Tus niam tais tias, Ua li ntawd os me tub. Tub Kwm nws thiaj li khiav khiav los txog ntua rau tom tsev no, nws thiaj li xav hais tias, Ab, xyov kuv yuav hais rau Tub Feej los kuv tsis hais rau Tub Feej zoo dua. Yog kuv yuav qhia rau Tub Feej ntshe kuv yuav zoo ib yam ib tug poj niam uas taug taug xaiv los yog hais tias tseem heev tshaj cov poj niam uas niaj hnub mus cuav zos taug xaiv es muaj muaj lus xaiv ntawd. Kuv ho xav hais tias cia kuv txhob qhia rau Tub Feej los ua li cas. Tub Feej nim nyob nrog txoj niag kev nyuaj siab, txoj niag kev uas luag tej siv tom txwv siv khawv koob los mus yuam xwb. Es xyov yuav ua cas ua neej mus lawm yav tom ntej li lauj. Nyob rau ntawm Tub Kwm tus kheej ces Tub Kwm xav xav, xav mus xav los, xav mus xav los, xav qhov qub li no tas li xwb. Ces Tub Kwm nws thiaj li txiav txim siab hais tias cia nws qhia rau Tub Feej. Muaj ib hnub nws tuaj txog ces nws thiaj li hais tias, Tij laug Feej, koj los tom no es kuv hais koj. Ces Tub Feej los txog ces Tub Feej hais tias, Nyob zoo kwv kwv, koj muaj dab tsi koj yuav hais dab tsi rau kuv ces hais tau. Tub Kwm thiaj hais tias, Tub Feej, koj ua kuv khub thiab koj ua kuv luag na, es ib ob hnub no ces wb yuav mus lawm puag sab nraum lub zos sab nraud, es wb mus nrhiav seb puas pom Paj Yeeb nyob rau sab nraud na. Tub Kwm nws thiaj li hais li no rau Tub Feej, txhawm qhov kom Tub Feej txhob ceev faj, thiab nim no Tub Feej tus poj niam Paj Vuam los tsis txhob paub. Ces txog hnub ntawd nkawd mus txog puag tod ces nim no Tub Kwm mam coj Tub Feej mus ncaj nraim kom txog ntawm tus me niam tais Txoov. Es nim no mam mus noog txhua tsav txhua yam ntawd xwb nws thiaj yuav tsis cuav xwm. Nyob rau ntawm Tub Kwm tus kheej ces Tub Kwm nws xav tau lub tswv yim zoo li no. Ces Tub Kwm thiaj hais li ntawd rau Tub Feej, ces Tub Feej thiaj hais tias, Ua li mas Tub Kwm, cia li ob hnub saum no kom kuv xyeej sij hawm tso, vim rau qhov kuv tus me tub los tseem me me aiv thiab, es yog kuv mus lawm ces ntshe yuav tsis muaj leej twg pab nws niam saib nws thiab. Es cia kom kuv tus me tub ib nyuag paub tab zog no tso, wb mam li ob leeg ua ke mus lawm puag nraum lub zos koj hais nraud na. Ces Tub Kwm hais tias, Tab sis mas tij laug Feej, txwv tsis pub koj qhia rau niam tij na. Ces Tub Feej hais tias, Tso siab tau os. Ces Tub Feej thiaj li rov qab los hauv tsev, Tub Kwm nws thiaj rov qab mus rau puag tom nws lub vaj lub tsev lawm. Es kuv txoj me dab neeg uas Tub Feej thiab Paj Yeeb nyob rau ntu kaum kuv muab tham los mus xaus txog txij li no xwb. Es peb mam li soj qab taug lw nyob rau ntu 11 seb Tub Feej thiab Tub Kwm nkawd ho yuav mus ntsib tus me niam tais Txoos ntawd zoo li cas lawm puag tom lawv lub me zos. Es seb puas paub txhua tsav txhua yam los ntawm Paj Vuam txoj me kev lim hiam. Es peb mam li soj qab taug lw mloog nyob rau ntu kaum. Es ua ke no, thov ua tsaug rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo, ua tsaug.